utsamunda sunathe, utsamunda udakalipo, utsamunda ndipo anthu ako Africa tidakali mutsamunda opsa uja kwambiri. And sometimes tikakhala kuona kuti tangokhala sitimadziwa kuti tili mutsamunda, timangota ndiziti chilichonse chili normal. Komano pa nthawi imene tadzuka ndikutenga decision, tatenga chiganizo kuti akuluakulu tiyeni tipange zakuti, ndi pamene timazindikira tsopano kuti no, anthufe sife afulu, koma anthufe tidakali still mu colonization. Atsamunda chadakalipo, timanena mabwerezabweza kuti ananyamuka anapita physically, komano mphamvu zawo ndithu zidakalipo, mphamvu zawo ndithu zidakagwirabe ntchito. Kaganizidwe kathu anatikola kalekale. And yeah, that's it. So why am I saying so? Ababa pali nkhani yokhuzana ndi ku Burkina Faso, komanso Niger, komanso Mali. Awa ndithu ndi maiko amene ali neighboring countries, maiko nthu ongokhala ngati Zambia aneba, awa tili ndi Tanzania choncho, Mozambiki, Malawi choncho. Nde kumene kuso ndithu maiko ngati amene wawa amafuna apange chinthu chino chakenso, komano chinthucho chikukanika chifukwa kuti anthuwa still adakalibe under colonial system. Colonial system imene yautsa timati atsamunda. Okay, ujeni mchani John Chilembo anathamangisa atsamunda dziko lililonse limakhale tsiku limene limakondwerera kuti lero likuli Independence Day blah blah zambirimbiri, kuti tsiku limene tinakhala ngati we are free, tachoka m'manja mwa azungu, tachoka m'manja mwa anthu opondereza, tili patokha. Komabe still sikuti timakhala kuti tili patokha ndithu. Pali zinthu zingapa zimene sitingakwanise kuzipanga zinthu zimene zozo, chifukwa chino kuti ma systems ena anatigwiragwira. Nde anatigwiragwira zinthu ine pachapa achina ngati timakamba za achina IMF, World Bank zimene zichazo, anatigwiragwira zinthu ngati zimene zazo. By the way, pompano pa nthu president wakale waku Olusegun, president wakale waku Nigeria, warusa statement ena kuti akuluakulu IMF komanso World Bank sizathu zimenezo. Zimene sizathu ndipo sizingathandize. Ndigogo ndithu mutha kuyiwonaso. Never you say no to World Bank, otherwise they will rub your face on the ground. But never you do their bidding. Ndigogo ndithu ndigogo yoti yotaita. That means yalamulirapo yakalamba panopa yamba kutani, yamba kutuza experience. So experience, history is the best teacher. And sono achinyamata akamatuza, achinyamata ngazenya Dennis Maharaja akamatuza zinthu zili ndi momboni, chifukwa tikulandiranso confirmation chitsimikizo kuchokera kwanani, kuchokera kwa agogo amene analamulirawo. Nde ene ananetsa kuti ndipo IMF mukangozayoza kuti no, idzakuvunyuzeni m'matope. Chabwino. Nde for example akuzani kugwetsani kwacha nisimunagwetsa, muona mazangazime, right? Nde zimene amapanga china World Bank yacha. Anyway, nkhani tifuna tipite tsopano ku Burkina Faso, Mali komanso Niger. Anthu amene wawa anakhala pansi kuonoza kwakulu. Ife anthufe tikuoneka zoti tili ndi potential, tili ndi kuthekera kuti titha kutukuka kwambiri, koma pakufunika kugwira ntchito limodzi. Pali zinthu zingapa tipange alliance ndithu tizipange limodzi. One, pankhani okhuza ndi chitetezo. Chitetezo chathu chikhale chogwira kwambiri, tikhale ngati ndithu ndife amodzi ndithu. Number 2, pankhani okhuza ndi economy. Zachumazi zizizi. Tikhale pamodzi, tiuzano lakulu, dziko lakuti. Right? Number 3, passport. Passport jaikhale imodzi imene ichayo. Mutakuona zoti one Africa ija komana akuyamba ndi chani, akuyamba ndi kenakake kakang'ono. Imene iyi imachedwa kuti alliance, imachedwa kuti ikutchedwa kuti osati machedwa koma ikutchedwa kuti AES. Sorry, AES. Yes, Alliance of Sahel States. Alliance of Sahel States ku west kumene kusopano. So yowaja akufuna imachedwa kuti AES imeneyo. Anyway, anayipanga lonchi bwinobwino 2023
then zabwinobwino ndithu zokongola zija ndithu zoti pakana iyayi zina ndi zina kumathandizana kuthana ndi uchigawenga fa kumene kuli ndithu kuli achina ISIS komanso Al-Qaeda ndi amene anatumizidwa ndi anzathu amene sakufuna kuti Burkina Faso nchano kukhale mtendere ndi amapanga fani drama ndi amasokoneza chitetezo cha maiko muja ndi iwo anagweza ndoti bwanji tikhale limodzi chifukwa amati akathawira achina Traore akatibula awa achina Qaeda awa akatibula amathawira mu Mali kapena amathawira mu Niger maneighbors then anangopanga bwanji ife anthu atatufe tikhale kugwiriza ndichoncho then tipange zinthu zilizo zimenezozo koma no guess what pali zimene zachitika zimene like akumana ndi vuto limene nditi passport yawo ija ku France ndi maiko ena azungu akuyikana ku France ndi maiko ena azungu akuyikana akuti no mapassport amasini ngavomere sirufuna kuti niyo mukhale mgwirizano umenewo why chifukwa kuti kale tinapasana video pano yonena kuti azungu anazagawana Africa ija kuidulira ngati keke kuti inu tenganu uku ndemene munjamali zinthu zingapa zimene anaziyika pali achina France anatenga kumene kuku achina Burkina Faso kuku achina Niger achina ndikumene ama anamizo mene kuchakwa aziphunzira French mu parliament aziyankhwachi French kwina kuti kose mero pangire fo chizungu muja chizungu ku school ukaphunzira chizungu parliament chizungu basi makhangana anthu ophunzira anthu ophunzira akulu amene ali ma corporates mu world imene ya ma corporates amakhangana kubwera basi akangoti iyo kachizungu kacha then umoneka zoti awanani ma big brainwashed kungoposisidwa tinangoposisidwa mitu basi therefore since anagawana chonchicha kuti awa inu pangani chonchi nde anayika mene munjamo lamulo linakena machadoti divide and rule right anthu aja anapasana anadikira zimene zoti ma-Africans watapange divide ndi tizapanga rule tizalamulira chifukwa kuti akhale united ndi mbola imeneja ndoti sitingakwanitse therefore ngati achina Burkina Faso Mali Niger akhala pamodzi ndikupanga zimenezi iwo aja maloto awo aja sakugwira anthu awawa pamene ayamba izi kena kumapeto ake zakhala kutsogolo kuno United States of Africa you understand chifukwa aziyamba kulowa pang'ono anthu pang'ono then ababa awiblokeratu this is a sign yonena kuti ma-Africans sikuti ali ndi ufulu alibe pamene timvane bwino komano tanakala kuti sizimadziwikirira kwenikweni sitimadziwa kuti ifeyo tilibe ufulu kapati ifeyo tili still mu nthawi ya tsamunda sitimadziwa unless titatenga ma steps ena ake nkuima kuti akuti tufa tipange zakuti mpamene timazindikira zoti okay kuti anthu ife sifa fulete like just think anthu akhala pasi maiko amene analandira sovereignty yawo sovereign country tinazoona kuti dziko limene loyima palo khali kupanga independent country loyima palo khali kupanga zimene likufuna komano why anthuwa maikowa akafuna kupanga chinthu iwe teni tigwirizane why akumaletsedwa why akumayikidwa pampanipani right example yabwino mwina amene ndingakupatseni teni tipite ku United Arab Emirates UAE kumene kwashe bin Zaidi kucha she Zaidi nkhani ya mafuta ya G2G chanchani zija tupite kumene kuchako anthu amaona ngati kuti mwake dziko lichawo lili bwanji kumene kuli Abu Dhabi kuli Dubai nini Sharjah maiko okwana 7 right ma states okwana 7 Emirates ichatu meneja Emirates sitimangova Emirates United Arab akamati United Arab Emirates means state right nde
iwo aja alipo 7 maiko 7 nda anagwiza zoti okay for example ku Abu Dhabi kuli ngati mtsogoleri koza ngati governor kuli mtsogoleri wake ndithu ku Dubai so kuli mtsogoleriso choncho koma osewa ali pansi pa utsogoleri umodzi wa Sheikh Zayed ngati president tsopano koma wa maiko 7 iwa passport yawo ndi imodzi maiko osewa 7 iwa ndi imodzi ndipo ndi amphamvu anthu amene ndipo ali ndi ndalama anthu amene wawo ndipo amakwanitsa kupanga zinthu zambiri kama ndimvetsa bwinobwino ka foti mumodzi muli mphamvu mumodzi muli yani muli mphamvu yeah, that's it zomwezi kuti zichitike ku Africa akukaniza 1 zomwezo zinachitika kutiko zinachitika ku America ku America kuti 50 ku Alaska kujako kumene anakapangira anakumana Putin ndi Trump kumene kujako kumene ngati largest state kumene kuja ndiko kukulu kwambiri komano ili under sojana Trump, you understand? Ndi iwo anakwanisa kupanga maiko 50 kukhala United States koma zinzawo sangapange ziti zimene zonso ku Africa sangapange ziti zimene zonso. Are you telling me kona kuti Zambia drama yawo ili bwino kwambiri? Nobody denies that. Zambia neighbor. We share even the same language. Zambia. Are you telling me kuti ku Malawi, kwaja ya Malawi, I think even currency, kwaja ya Malawi ndi ya Zambia. Kwaja ya Malawi kukhala chipwadza chipwadza chopanda ntchito. Kwaja ya Malawi mene. Zambia ngokhala ndalama yabwino kwambiri. Medicash, Zimbabwe, Mozambique, ndalama yabwino kwambiri. Yamphamvu. Chabwino. Are you telling me kuti ifeyo ngati Malawi, titenga Malawi, Zambia, Mozambique, tingoyamba nini tipange alliance? Sikuti pakha president modzi, no. Komano tipanga alliance mu zinthu zingapo. Tizipange limodzi. Burkina Faso, dziko la Burkina Faso, Mali, Niger, sikuti amafuna kuti ake president modzi. Amangofuna kuti zinthu zingapo tipangeni limodzi. Zachitukuko, za mapassport izo, tipangezi tipange limodzi. Basi. Sakufuna kuti pakhale president modzi yayi, koma akwakaniza. That's when we understand when I go, okay, good to fesa full it. One day, Malawi, Zambia, Mozambique, Tanzania, amenetili around. Tizango panic, zango wesa kupanikiza, kubanga alliance mena yi, kupanikiza mjonchi. Ngari Southern. Maiwa ku Southern Africa. Tizango banga zimene zipa, zaone. Mzano umekuza rulugile ziropotopo. Mpamene muzazindikire kuna kuti no anthu fetu tidakali mutsa munda ucha why sifa fulo panga zamzatu nde ine nkhani ya Burkina Faso, Mali komanso Niger akwakaniza kupanga zinthu pamodzi. Passport yawo akwakaniza kupita kumayiko kwina khanga it's illegitimate passports, you understand? Penepo titene kuti pali ufulu. So why sometimes tikamangoswa zokhuzana ndi azungu zimakuti and ena amathaku mapanga kumaona ngati kuti mafiti mangowada mwakuti koma no still with these guys pali magame amene amatisewera ambiri kopya. Pali magame amene majenzi achinyamata amene ndithu fakutsogoloko ndikwachinyamata ndikwachinyamata completely nde atsogolera amawa sitizafika kumati tikhala tsogolera loli ndithu achinyamata. And I think izinthu zizi kumazibanga understand kumazidziwa kuti okay kodi zili choncho nde ya nkhani imene ndithu ndiyakuna ya ku Burkina Faso. Yeah guys, any questions you'll ask in the comment section guys. Thank you so much. Malawian Cameras.